At dadu chentumiza èuros pro lu sarvare dae una maghia. Un'òmine de Aristanis est fidadu de unu pitzocu senegalesu, pessabat chi esseret unu santone. Un'òmine de chimbant'annos de Aristanis pessabat de èssere isfortunadu in sa vida, chi l'essent ghetadu s'ocru malu pro carchi delusione de amore o pro àteras cosas andadas male. Abiat arrischiadu de s'ismalabidare dae su pessamentu e abiat detzisu de dimandare azudu pro lu sarvare. Prima est andadu che unu preìderu esorcista e a pustis at chircadu unu santone, isperande de lu sarvare dae custa maledissione chi teniat in corpus. At isballiadu pessone, in su ziru de pagos meses che l'at furadu chentumiza èuros. Sa politzia at arrestadu unu pitzocu senegalesu de trint'annos e l'at acusadu de àere imbrolliadu unu sinnore de Aristanis. Su pitzocu senegalesu depiat fàghere de tràmite chin su santone e l'abiat fatu mandare a su sinnore aristanesu dinare pro pòdere comintzare sa maghia. Li nabat chi depiant mòrrere animales in Àfrica pro pòdere fàghere su ritu 'e sa maghia. Animales semper prus mannos, puddas, molentes, camellos, gorillas e bintzas carchi iena. Prus creschiat s'istatza 'e s'animale e prus su sennore depiat pagare, in pagos meses ch'abiat ispesu chentumiza èuros. Una borta acabadu su dinare, su pitzocu senegalesu at sighidu a amenetzare s'òmine, bintzas a cando su sinnore de Aristanis no at mutidu sa politzia. L'an impostadu chin s'iscusa chi li depiat dare batòrdighi-miza èuros e l'an cassadu e pigadu a galera. L'an compudadu sa domo e l'an buscadu nove-miza èuros e atretzos pro fàghere sas maghias.